una parola parola un maravamo sciaccia oh! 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 non è facile oh! oh! adesso fai la vendita ahhh fai la vendita la trinta da vero e scende ma che becchia fa a quest'ora rompe le palle e oh! ma che t'ha cacciato qua per fare la tua moglie e vengi qua oh! andiamo a tappare la puffa ma che zappare ma andiamo a tappare un tuffo o no? oh! ma che becchia ma quando non mori ammazzato e nemmeno e nemmeno e nemmeno ma che t'ha cacciato e nemmeno e nemmeno ma che t'ha cacciato? e nemmeno ma che t'ha cacciato? ahhh ma che t'ha cacciato? ahhh ma che t'ha cacciato? vieni qua ma non mi piace ahhh ahhh ma che t'ha cacciato? ahhh ma vanno la sorella ahhh ahhh ma che t'ha cacciato? ahhh ma che t'ha cacciato? ahhh ahhh ma che? ma ti fattino? ehi guarda ehi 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 ahhh ahhh Anono. Ma ti vero, coda tu mò you no? Au! Ma ti vero, coda tu mò you no? Ma che sつo tra cose amici? Au! Ma ti vero, coda tu mò you? Au! Ma ti vero, coda tu mò you no? Ma che sasrati la tua cosa amici? Au! Ma ti vero, coda tu mò you! Au! Ma poi si t'endessa, ma te negli amici-ado! Au! Sro! Au! Vatìn! Au! Vatìn! Aaaaaaag! Sro! Se gli attini, ha ha togli la mia morire? Au! Hì, che scainne! Au! Mottia da'n ba seguitina! Au! Machi ta! Au! No, a te negatrice, no d'espacrutisci, destrapo i gos.